Sises. Praise the Lord, praise the Lord. Kapinga Koht. Rahn kapai, kalahngan kihong Kauno ah pil mweidohng ie en kak pwurehng patohda pwe en pousehlahte dahme kitail wie kaskasukuhlki kohdo. Kalahngan ong irail kan me kin patehng ie oh pil iang patohng wie rongorong. Oh iei kapakap kitail dehr rongorongete, ahpw kitail en kin pwurehng pwurala wadek pwe kitail en kin kak kapwaiada de momourki rahn koaros pwe I kamehlele me kapai ong kowe. Praise the Lord. Kapai ong kowe, komwi, ngehi, me kin nantihong kapwaiada mahsen en Koht ong nan atail mour. Amen. Nan omw mour, nan ei mour, nan atail mour. Praise the Lord. So be encouraged. I men kakehlaka komwi kehlail, komw wadki me pwung. Komw wadki limpoak en Koht ansou koaros. Amen. Komw wadki mwahr Sises me kin, me mweimweiong komwi oh ngehi pwe kitail en kak momour nan soangen ansou duwehte me. Ansou koaros me kitail kin pwourda ni menseng, wia mwehu ong Kauno, ke kak kilang loalopwoat en Koht, limen Koht pohn omw mour, ahi mour. Amen. Ekei kitail saikinte experience the intimate relationship. Okay? Ekei kitail experience wet ke, duwehte ke kahnehr, ke weidohr loale, ke kahn. Kahrehda sohte wasa kitail pahn tangala ie, me duwehte disciple ko, Maing, ia wasa se pahn tangala ie, ia wasa se pahn kohla ie? Pwe iei komwi me mour soutuk. Iei komwi me mour. Amen. Praise the Lord. Ma komw pahn ketin mwahngih de ke pahn wehwehki dahme I koasokoasoia, sohte mour likin Krais. Komwi oh ngehi kitail kak ese ia wasa kitail pahn rapahki ia mour likin Krais. Mwurin atail kahnehr, mwurin atail kilangehr, mwurin atail asahier. So praise God, I pahn pekihda kitail kapakap, kitail pil doulahngete sapwellimatail lesson me I patpatohwan. I kamehlele me kumwail ketin kupwure pwehki seiloak en kalohk, kahrehiong atail pil skip rahn akai pwehki I ese me kitail ahneki kapai pwehki nan Facebook de nan neitail peren kaunopada, kitail kak kohwei kilang oh pwurehng pull out dahme I koasokoasoia kohdo ni soahng isuh me kitail koasokoasoiapene de kitail sukusukuhlki. Amen. Eri ih me I kak itarkihlahki kihpeseng pwehki I ese me komw kak pwurehng pull out clip kan, ke kak kohla, komw kak kohla komw kilang kairakidi clip kan me I koasokoasoia. Kei ni soahng isuh, ia soahng isuh I pahn oaralapihda atail mwohn atail pahn doula kapakap. Keieu limpoak, keriau pwoson, kesiluh manaman en the creative power, manaman en dahme atail koasoi kak wiahda. Okay? Kesiluh iei atail spiritual authority, manaman en uhdahn ihs kitail ni palingehn. Amen. Me Koht mahsanih. Kalimau iei manaman en padokedi kampandolu. Amen. So, kaweneu iei erpit en Koht, wisdom en Koht. Keisuh iei manaman en peik. Soahng pwukat koaros me aude nan wehin Koht. Amen. So I pahn kapakap iang ie wasa me komw ketiket ie. Kitail kapakap, kitail pohnese Ngehn Sarawi pwe ih me wia atail sounpadahk. Me kin ntingihedi pohn de loalen atail mohngiong. Pwe ni ansou kan me ke memeir, ni ansou kan me ke kelkelehpw, erein atail wia sounpei en Krais mihmi pohn sampah, de pil komwi me ahpw patohwan pil doudoiong rong. Mweidohng Ngehn en Koht en kawekala loalomw unsek, kawekala madamadau unsek. Ei, Pwehki kitail ese me Kauno lukulukei komwi, lukulukei ie, kupwurki kitail koaros en kak, praise the Lord, iang sohsohki dahme e ketin. Hallelujah, hallelujah. Kalahngan en Kauno, kaselehlie maing ko once again. Koht ih me mwahu, ni ei kapakap, Kauno Koht en continue kihong kehlail. Komw dehpa mweidohng rahnwet en daulih komwi ni omwi sohte pahn pilada ni soahng tikitik koaros, peikiong Koht. Kaperenda Koht. Loalopwoatohng Koht. Lao lel ni imwi. Amen. Pwe rahnwet me Koht ketin mweidohng kita pwe kita en ahneki mour oh wia uwen atail kak. Lakapw sohte guarantee, ahpw rahnwet Koht mweidohng komwi. Kompoakepahi, riei, pahpa, nohno, kitail koaros. Praise the Lord. So I koasokoasoia atail last lesson, I koasokoasoia the creative power of our words. Uwen manaman en atail koasoi me Koht mweidohng kitail, Koht me ketikihong kitail. Kei, keieu kitail ese me kitail kapikipik sang Kauno. Kitail duwehte Koht. Eri mwomwen Koht ah ketin wiahda sampah oh soahng kan me e ketiki, kupwurki, e doadoahngki sapwellime mahsen. Eri ansou me e pil wiahkitada, kapikitada ni mwomwen ih, e kupwurki kita en pil doadoahngki atail lokaia. Pwehki manaman koaros mihmi nan omw lokaia, nan ei lokaia. Kitail kaskasukuhlki kohdo, I koasokoasoia duwen tohnleng kan sohte iang ahneki soahng ko, kapikipik teikan sohte iang ahneki soahng ko me pilada kak lokaia oh me kak lokolokaia. Kahrehda ih me kesempwalki kita en kilang pwe Koht ketikihong manaman nan atail koasokoasoi. Kitail pil learn ansouo, kitail learn last en atail kasukuhl me, okay, pak kitail kin wiahda mwomwen atail mour sang ni atail kin koasoi. Kei, eri mwomwen omw mour sangehr rahn teio leledo rahn pwukat. De mwurin omw mweidohng Krais pil leledo rahnwet, omw mour, ih mwomwen dahme komw kin koasokoasoia rahn koaros. Okay, kanaiehng omw lokaia. Menlau kanaiehng. Pwe actually Pwuhk Sarawi kadehdehiong kitail dene mwohn atail kin koasoi, kitail anahne kin medewe. Ke dehr pwurehng lokaia. Amen. Ke dehr kin pwurehng audaten dahwei. Serien Koht men uhdahn ke anahne medewe, ke anahne kesempwalki atail koasoi kan. I koasoia rahn teio me I pahn mwohdangete aramas, kita pahn koasoipenehte I eseier audepen omw mour. Praise the Lord. Kapinga Koht. Ih me kahrehda kitail souleng, kitail en dirki kupwuren Koht. Kitail en dirki madamadau, mohngiong en Koht, interest en Koht, and Koht ah business. Pwehki ansou me kitail pahn mwohdpene pilahn, mwohdpene peren, mwohdpene kamadipw, mwohdpene soahng koaros, e pahn kin pwilipwilda sang loalomwen loaleiet kupwuren Kauno rahn koaros. Amen. Eri rahnwet kitail pahn uhd koasoia dahme kahrehda koasoi me Koht pil kihda. Why words? Amen. Dene creative power of words iang mihmi poahsoane. Okay? Iang poahsoane wehin Koht nan wehi wet, kita malipilipido nan wehi wet. Oh Koht me ketin koasoanehdi, okay, kita en doadoahngki atail lokaia duwehte ih. That, why words? Okay, atail koasoi duwehte wasahn nekinek. De duwehte tank, de duwehte container me kin kolokol. Amen. Omw koasoi, ahi koasoi, e duwehte mehn doudou. Praise the Lord. Me audaudki soahng mwahu, me pil audaudki soahng pil suwed. Okay, praise the Lord. Ma kita pahn uhdahn patoh, me ansou me kita sehse Kauno, I pahn ndaiong omw koasoi audaudki soahng suwed tohto. Ansou me kita esehla Kauno, kita anahne pil audehki soahng mwahu. Praise God. Okay? Pwehki ansou me ata mour saikinte kohdohng rehn Kauno, e audaudki diren de I pahn nda ngehnen masak laud. Fear. Full of, I pahn nda dirki masak. Okay? Atail kese uhdahn dirki masak. Ansou me kitail kohdohng Kauno, okay, mweidohng Kauno atail mour, mweidohng Kauno en audehkin kitail diren pwoson. Amen. Faith, full of faith. Hallelujah. See, ekei pak kitail kin madawehki, kauwehki de mwomwen ndahki, aksinolen pwosonen. Kilang, kilang. Uhdahn ih kupwuren Koht uhdahn dirki pwoson. Kaidehn kupwuren Koht uhdahn dirki masak. Amen. Ia kesein masak kan? Peikasal. Okay, salohkei mwo. Audaudki masak. Ke masak dak sompihr. Ke masak mehla. Ke masak aksiden. Ke masak pwe de solahr noumw mwohni. Ke masak pwe ke pahn solahr doadoahk eri. Ko ahmw pwoud oh ahmw peneinei kan mehla. Amen. Ekei pak, duwehte diren atail momour, nan atail momour, pak tohto nan atail momour, dirki peikasal tohr. De dirki kehlen aramas tohr, me Koht ketin mahsanih me kin ketin kariahla irail kan me kin kehliki aramas. Kitail sohte men riah mwohn silangin Koht. Pwehki dah? Kitail sohte kehliki Koht ahpw kitail kehliki aramas. Kaidehn aramas te, ahpw kehliki pein ahmw kehl. Kaidehn kupwuren Kauno. Amen. So kahrehda e kesempwal ong kitail, kitail en tehk mwahu, pwehki Pwuhk Sarawi uhdahn audaudki soahng laud me pidada manaman en dahme Koht ketikihong nan atail kesei, pwe ih me atail kesei kin wiahda. Koht me ketin koasoanehdi me atail kesei uhdahn pahn wehwe soangen manaman tohto. Okay, me pwehn kak wiahda. Okay, audehda. Praise God, praise God. Hallelujah. So, atail kesei duwehte container me wehwe masak, okay, e kin wehwe ma faith de fear, de masepwehk. De e kin wehwe kailok de limpoak. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Okay, eri, kitail ese me ma pwoson me mihmi rehi, ahi koasoi kat pil pahn audaudki. Okay, faith, pwoson, e pahn kahrehda ahi mour, a pahn momourki mouren powehdi. Amen. Kia rabasanda rabakanda. Okay, ma pwoson me mihmi rehi, audaudki pwoson loaleiet, ahi koasoi ka pil pahn dirki diren lokaia me pwoson, kamehlele, pahn kahrehiong ahi mour a pahn momourki mouren powehdi. Praise the Lord. Oh, hallelujah, Jesus. A ma ahi mour pahn audaudki peikasal de masak, ahi mour pil pahn audaudki mour en pehrdi. Ia rabasanda. Kaidehn te audaudki mour en pehrdi, pehrdi de, ia, sohte itar, de kemehkitailla. Okay, kitail pahn wadek ira ka. Okay, iang ia kohla nan Madiu. Kitail kohla nan Madiu. Sises me mahmahsen nan kadehde kapw. Okay, pahn mwotomwot pwehki pouspen dahme I koasokoasoia me pidada manaman en atail koasoi, eh? Okay, Madiu 12. Okay, iang ia kohla Madiu 12. Praise the Lord, praise the Lord. 34. Amen. Kia rabasanda rabakanda. Okay. Me mahsanih, a ia duwen kumwail me rasang sineik kan? Ia duwen amwail lokaia kan ah kak mwahu nan amwail loal suwed? Pwe ewen aramas kin kapwadewei audepen nan kapehde. Ewen aramas kin kapwadewei audepen nan kapehde. Eri kitail koasokoasoia me ewatail oh lowatail, ih me kin kapwarehda audepen nan kapehdetail ka. Okay? Ni lokaiahn Pohnpei nda nan kapehdetail ka. A lokaiahn wai ieu koasokoasoia audepen naletail ka nan atail mohngiong. Amen. Ewen aramas kin kapwadewei audepen loalatail ka. Amen. Eri ma komwi souleng men me pil perenki kamwan, I challenge you and I challenge ahmw mour. Ke dehr kilang iahte, ke dehr kilang irailte. Pwehki irail kin song en correct ahmw mour ki dahke ndinda. Ahpw I men ndaiong tohk sapahl ahmw mour, kauwehng kupwuren Kauno. Kei, pwehki audepen loalomwen, ih me kin kapwarehda, de ih me kin pwediei, ih me kin pedoisang nan ewatail ka. Audepen loalatail. Ekei pak e kin medewe de soh. Ahpw I pahn ndaiong, kaidehn te pwehki kisin koasoia ahng tari. Koht uhdahn e wiahda big deal ong Kauno. Pwehki ih mwomwen atail mour. Soahng koaros me ke ndinda, ih me kin wiahda mwomwen atail mour. Amen. Dahke mihmi loale, dahke momourki, soangen pai dahke mihmi loale, soangen soumwahu dahke pil mihmi loale. Ma ahmw mour wie kohkohda, kohsang pil ni ahmw kin koasoi en pwoson ong ahmw mour. Kamehlele me ke kak, ke loalokong, ke pweida, ke kehlail. Hallelujah. Ke pekpeke, ke pahn mahkohng. Oh, hallelujah. Amen. Ke pahn perenki duwehte Kauno. Okay, a ma kitail dirki ohla laud nan atail mohngiong, loalatail ka. Amen. Ma ke kak look back, ke kak kilang, ih me kahrehda pil diren soahng tohto. Okay, a ih me kin keieu Koht sohte kupwurki soahng me kin kapatapene. Right? Kapatapene. Koasoi en pwoson ekei pak pil koasoi en peikasal ekei pak. Koasoi en mwahulahr ekei pak pil koasoi en me ke pil soumwahu. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. So, audepen loalatail ka, ih me ewatail ka kin kapwadewei. Okay? Dene, for out of the mouth, hallelujah, I mean, for out of the overflows of the heart, the mouth speak. Dahme kin dir loalatail ka, ih me kin pwediei. Amen. Okay? Pil iang ie kohla nan Proverbs, Lepin Padahk. Lepin Padahk, kiarapasanda. Lepin Padahk 4:23. Praise the Lord. 23 e mahsanih, kanaiehng omw madamadau, pwe omw madamadau kan kin kahrehda mwomwen omw mour. Hallelujah. Amen. 24, dehr koasoia mehkot me sohte mehlel, dehr kedirepwki lokaia likamw oh lokaia me kin kasalongehla aramas. Wow. Okay? Mihmihte, mihmihte men, pwe I pahn ekis nantihong break it down, a I pahn wadek ma lokaiahn wai et pwe en pil sewese kita ekis kawahsang dahkte wie wadawadek, eh? Praise the Lord, praise the Lord. 4:23. Okay, nan NLT e koasoia dene, guard your heart above all else, for it determine the course of your life. Okay, dene kin kanaiehng omw mohngiongen. So, eri point me I koasokoasoia wasa dene, wasao dene atail madamadau. Nan lokaiahn Pohnpei e kak dene kitail en kanaiehng atail madamadau. Pwe atail madamadau me kin kapwarehda mwomwen atail mour. A wasa dene kin guard your heart. Okay, pwehki omw mohngiong Okay, ih me kin kapwarehda mwomwen atail mour, eh? So, the point me I koasokoasoia wasa dene, ma kitail ese me atail koasoi kesempwal, ma kitail ese me audepen loalatail ka kesempwal, me dirki, kitail pahn nantihong, kanaieng, dehr audahte laklakid dah kitail men laklakid, de ndinda dah kitail men ndinda. Patehng ansou me komw ketido de komw wialahr serien Koht, sapwellimen Kauno, nantihong audehkin uhkada pwoson, audehkin iehda. Na I pahn nantihong audehkin iehda pwoson de kupwuren Koht pwe I en kin kak kapwareiei kupwuren Kauno. Pwehki audepen loalehte ih me kin kapwarehda mwomwen ei mour. Praise God. Kitail pil kak pwurowei ko wadek nan Genesis. Okay, nan Genesis 11. Pwuhk Sarawio kadehdehiong kitail duwen kesempwalpen nan ansou tohn sampah pwon re lokaiahki lokaia ehute. Wasao me re kauwada tower en Papelo. Pwehki arail pilahndahr me re pahn kauwada ehu tehnpas me re pahn kohdalahte lel nanleng. Ei, Pwuhk Sarawio mahsanih me only one language, lokaia ehute me mie. So, ma ke kamehlele de sohte kamehlele, I kamehlele dahme Koht mahmahsanih. Praise the Lord. Kei, Koht mahsanih me one language. Koaros lokaiahki ehute lokaia. Wow. Karabashanda. Kei, ahpw ansou me Kauno ketidi mahsanihada me re pwungkipenehr me re pahn kauwada pwe re dehr spread. Arail intention, kohla ko wadek, mweidohng Ngehn Sarawi en mahsanihong komwi. Ke dehr kohla wadek pwehki ke loalokong kihda dahme wiawi seli ahpw kitail en ese kesempwalpen. Kei? Nan ansou uhdahn re kak, re wiewiahda, Kauno mahsanih me re kak. Pwehki arail unity in one speak, one language, oh pil unite ni arail doadoahkpene. That's why we, uhdahn e kesempwal kitail en ese manaman en pil ehupene. Oh, kalahngan en Kauno. Kalahngan en Koht, kalahngan en Koht. So kahrehda, ni ansouo, kei, kitail kak kilang wasao me e pil kohsang ni manaman pwehki arail lokaia ehute, oh pil kahrehda arail pwungpene, kahrehda Kauno anahne ketidihla pwehn ketin, ihte wiepen mwo. Ren kak lokaiapeseng, I mean, lokaiapeseng. Arail lokaia kan en kak pingida. Pwe ihte me pahn kapwandehla oh kapwangahirailda. Amen. Nan peneinei en Koht, Koht pil malipei kitail pwe kitail en speak one language. The language of God. The language of faith. Kei, kitail en ketipene, kitail en ehupene, kadkadehde soahng ehute. Kadehdehpen mahsen en Koht, kadehdehpen pwoson. Amen. Me dirki kupwuren Kauno. Amen. Kitail kak kilang me ansou me kitail kin speak disunity, kitail kin speak fear, kitail kin kadehde masak, per, saloh. Ke sehse ma ke pahn kak. Ih me kahrehda kitail sohte kin lel dake me Koht kupwurki kitail en lel. Amen. Can you imagine? Ia uwen lap oh ia uwen pweida serien Koht akan ni ansou me kitail pahn kin lokaiahkihte lokaia en Kauno. Amen. Lokaia en Kauno. Ia mwomwen lokaia en Kauno? Kei, me kin diren pwoson. Kaidehn lokaia tohrohrte. Pwe lokaia tohrohr e mwahuwong uhk. Lokaia tohrohr e pil kasalepen atail papdaiski Ngehno. Ahpw me I koasokoasoia iei kesein pwoson. Speak always about the word of God. Amen. Pwe ma ke koasokoasoia ahmw pwoud me ke pekipeki, you're speaking the word. Amen. So, ehu mahseno, ke sohte anahne koasoia, ntingdier ma I anahne pekipeki uhk. Mwo word by word. Kaidehn ih soang ahpw, ansou koaros me ke koasokoasoia limpoak, pekipeki uhk, I men sewese uhk, dah I kak sewesehkin uhk. That's the language of God. Amen. Kaidehn so technical about speaking, ma ansou koaros ke anahne koasoia scripture. Ahpw dahme mwahu, dahme kaperen, dahme mwakelekel, dahme sarawi, dahme pwung, Dahme kupwuren Koht? Aleluia. Me pahn sewese mehteio. Me pahn sewese pein omw mour dene. Kitail en kanaiehng atail koasoi kan pwe omw koasoi kan me kin wiahda mwomwen omw mour. Wow. Aleluia. Iei ei kapakap. Amen. So kitail kak kilang me ansou me re lokaiahki lokaia ehute, sohte mehkot me apwal rehrail. Praise the Lord. Kitail souleng kan ni ansou me kitail pahn lokaiahki lokaia ehute kupwuren Koht. Okay? Kaidehn ih me nda me nan Madiu 28. Okay? Me kadehdehiong kitail Kauno mahsanih, "Go ye therefore and preach the gospel about the kingdom of God." It's a great commission. What is the Great Commission? The Great Commission, we have a common mission. Okay, the family of God. Serien Koht. One common mission. Common, kitail ahnekipene me Koht poakohng sampah, mehmen me pahn pwosonla ih en dehr salongala. Mission, kitail en wahwei wasa koaros lel irepen sampah. Sang nan Jerusalem lel irepen sampah. So praise the Lord. So, dahme kahrehda kitail kak kilang me lowetail ka oh atail koasoi uhdahn kesempwal. Okay, pwe lowetail, ma sohte lowetail ka, kitail kak wiewiahte ngihl ahpw kitail sohte kak kapwadewei. Ma sohte lowong, ihte me ahpw sohte. So lowetail ka pil carry manaman en Kauno. Praise God. Wauwa manaman en Kauno. Pwehki ih me kin wiahda dahme kitail pahn nda. So, anyway, Kauno ketikihdi nan sapwellime mahsen pwehn kadehdehiong kitail, de kilelehdi nan sapwellime mahsen pwehn kadehdehiong kitail me e ketikihong kitail weapon, e ketikihong kitail tehte, e ketikihong kitail soahng ehu me weksang kepikipik koaros, iei atail lokaia. Okay, ma pil parrot kan, re kin nda parrot, me serehd kan, re kin nda, pwe sohte neitail soangen. Re kin padahkihong irail lokaia, de pil mwengki padahkihong irail lokaia, de mahn, re kak, okay? Wen lowetail ka e kak tame, e kak kamandehla mahn lokaia kan. Kasukuhliada kidi kan. Okay, pwehki ansou me ke lokolokaia, ke lokolokaia, mahno ke likilengwei, rongorong, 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 oh ih koledi. Amen. That's how powerful your words are. My words are. Okay, me Koht, e kahrehda Kauno men kitail en audaudkihda kupwure pwe kitail en doadoahngki atail koasoi pwehn kak mwahuwong uhk, mwahuwong ie. Amen. Pwuhk Sarawi pil mahsanih me komwi oh ngehi pil pahn alehki pakadeikpen atail mour pwehki sang ni lokaia koaros me komwi oh ngehi ndinda. Kahrehda kitail wise, kitail ahneki erpit en Koht. Mweidohng Ngehn en Koht en kamaraini komwi. Soangen souleng me peren kesekesei mwahl. Soangen souleng me sohte katapankihda ke ndinda. Okay, soangen souleng me, I pahn nda souleng me, pwehki sang ni atail sawehwe me kahrehiong kitail kitail sohte kesempwalki. Okay? Ahpw sang rahnwet kohla, mark. Okay? Ansou koaros mark nan omw mohngiong, ansou koaros me ke wadek mahsen en Koht, ipw, dahme ke kasukuhlihkin ie wasa. Kihsang men kasukuhlih aramas. A kihong men kapwaiada. Pwe ansou me kitail pahn momourki, kitail ahpw pahn kak teach, kasukuhlihki mehteikan. Okay, mwomwen atail mour. De mwomwen dahkot wiewia nan atail mour. Amen. So, determine kitail arrive yet, me unseklahr me sohte anahne mahsen en Koht. Lel ahi mour, sohte exempt sang mahsen en Koht. Hallelujah. But praise the Lord, I kak kilang manaman en dahme mahsen en Koht, dahme Koht wia nan ahi mour. Me I kak kadehde, it is so power. Okay, oh ansou me ke pahn apply, oh I pahn ndaiong glorious Jesus, ke pahn kapikapingahki Kauno rahn koaros. Praise the Lord. Nan omw mour, nan omw peneinei, nan wasa me ke wie doadoahk ien. Amen. Glory to God. Nan soangen irair me ke pil mihmi loale. Hallelujah. Use that weapon. Tehtehn mahwen, tehtehn pei me Koht ketikihong uhk. Hallelujah. Pwe ken kapaiada omw mour sang rahnwet kohla. So, James koasoia, kitail pahn kohla wadek, I pahn wadek nan James. I ese me ekei kitail kin wadek. Kei ahpw ma ke kin wadek, allow God to speak to you. Irail kan me sohte wadek, sohte kin wadek, I pahn wadekohng, ma ke aden ahmw pahn wadek wasaht. Praise the Lord. A ma komw kin wadek wasaht, I pray that God will speak to you and me. Amen. So, James 3. Hallelujah. James 3:2 lel 12. Kei, wasa dirki. Koasokoasoia. Praise the Lord. Okay. Kitail koaros, 2. Kitail koaros kin kalapw sapwungala. Me sohte kin sapwungala ni ah lokaia, iei ih me unsek. Io, pwurehng koasoia lokaia. Iei ih me unsek. Ma ke sohte kin sapwungala ni ahmw lokaia, iei koh me unsek. Okay, unsek wasaht, nan lokaiahn wai o koasokoasoia perfect. Okay, a nan translation teikan e koasokoasoia mature, koahiek. Eri wehwehki ma kitail sohte kin sapwungala ni atail lokaia, wehwehki ke koahiek. Ke koahieklahr, ke eseier teneki dahme ke konehng nda de soh. Okay, pwe soangen madamadau men audahte nda dahme ke men nda pahn kohdo. Okay, ahpw ma ke koahiek, ke eseier kupwuren Kauno, ke keirdahsang me mourki pein nsenie, ke pahn tehk ma ke konehng kin nda de ke sohte konehng nda. Ahpw ekei kitail lokaia duwehte machine kan. Kitail sohte kak irahdi. Kitail kin mwahuki ta kesik machine. Amen. Oh, hallelujah. Ahpw iei kapakap. Kitail koaros, okay, en unsekla ni atail lokaia, pwe kitail en dehr kin kohsapwungala. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Okay, ahpw doula pil mahsanih, iei ih me unsek, oh ih me kin kaunda paliwere unsek. Amen. Kaunda paliweratail ka pil kohsang ni dahme kitail ndinda, pwe dahme kitail ndinda ih me kin kainengieng soahng koaros me kitail wiewia. Wow. Wow, wow, wow. Glory to Jesus. Yeah, wrong. Kitail koaros kin kalapw sapwungala. Me sohte kin sapwungala, e kin ni ah lokaia, iei ih me unsek. Oh ih me kin kak kaunda paliwere unsek. Wehwe pil lokaia pil kohsang ni pil. Wehwehki dahme I ndinda ih me I pil pahn perenki wiewia. Amen. Ma I kalapw koasokoasoi en uduk tohr, I pil pahn perenki me mourki mouren uduk. Hallelujah. Me kitail koaros tikida ipwidi loale. Me mourki anahnepen aramas. Pwe ngehi me kaun, ngehi me kaun, ngehi me kaun, sohte mehmen kaun. Hallelujah. Ahpw ansou me kitail kohdohng rehn Kauno, praise the Lord, ih me kaun, ih me kaun, ih me kaun, poakohng mehn impomw, duwehte ahmw poakohng pein kowe, ih me kaun, ih me kaun, praise the Lord, ke pahn selukada, ke wiewia, ke perenki wiewia dahme Koht mahsanih. Amen. Kahrehda kesempwalki omw koasoi oh ahi koasoi. Ih me Koht pil kihda. Ma atail koasoi me pahn wowa manaman me duwehte ih. Ansou me e ketin mahsanihada me rotorot. Hallelujah, mahsante marain en mie marain. Wehwehki dahme mwahuki, ih me mahmahsanih. Hallelujah. Dahme sohte mwahuki, e sohte anahne mahsanih. Glory. Non-creative. Wiahda. Amen. A soahng tohto kitail tikida nan atail mwomwen atail mour kitail, ih me kitail mihmi loale. Eri soahng kei me ke keirdahr loale ke ese me sakanakan ahpw e wialahr kis nan mour, delete it. Use pil manaman en omw lokaia. Go against. Praise the Lord. Hallelujah. Ma rahn teio ke sehse ke soumwahu, ke soumwahu, soumwahu me mihmi rehmw, ke dehr koasokoasoia omw soumwahu en. Me nan Mark 11 kadkadehdehiong kitail, 22, dene mehmen me pahn kamehlele oh ndaiong nahna wet en keisang. Kei, kaidehn en ndaiong nahna, ke sou nahna, soangen lepidek en nahna, soangen lapala, soangen kahpwala, kei pak kitail. Oh, karabashanda, iei kapakap. Koasoiong, ndaiong. Kei, ahpw ih me ndaiong. Audaudkihda kupwuren Kauno. Audaudkihda dahme mohngiong Koht. Audaudkihda pilahn en Koht. Dahme kupwuren Kauno kapw ndindaiong ahmw nahnao. Ngeisang. Oh, Jesus. Hallelujah. Yes, I'm ahead of myself. Ahpw iet, e pil doula pil mahsanih, siluh. Kitail kin kihong rihng ni tumwen karapahu kan pwe ren kin peikiong kitail. Eri kitail kak kahreiraillahng wasa kan me kitail inangih ren kohla ie. So, e kesekeseia karapahu. Lapalahn mahn emen, kehlail sohte mie emen, kasa kitail mehn Pohnpei kan. Neitail karapahu kan kasa wen kehlail. Ahpw wasa me ke men kohla ie, ke anahne control. Kohsang atail ni ahmw kihong wekpeseng en rihng oh sahlo ni mengehu. Kei, ma ke sohte kamandehla mahno. Ia mwomwen atail kin kamandehla mahno, sang atail ni ahmw tikitik, ke katikada ke pil kin lokolokaiahng, use word. Eri mahno e sair rongada ngilemwen. Ansou ke lipwoar ehute, mahno kakehr pay attention. Ma sohte rihng. A ma soh, training kihong rihng ni tumwehu, pwehki kisin ah pih tikitik kis, sohte anahne uhk pwe e dol tumwen karapahu. Kisin ah pih tikitik kis e kakehr idawehn ia wasa. Eri the point me kesekeseia wasa wen kehlail en mahno ahpw wasa me ke mwahukiong kohla ie pahn kohla ie. Right? Hallelujah. Pahieu. Oh kumwail pil medemedewe duwen Sohp kalaimwun pwoat. Ni kisinieng laud ah kin pirseli kisin ilihl tikitik kis kak kainenelahng oh katangohng wasa me kepina de kapten en sohpo kin men kohla ie. Kin men kohla ie. Kei, kepin, ahpw ih mwo kapten. Me dindiraipiho. Wal lapalao. Amen. Ahpw so, kapteno kolokolehr wihlo. Pwehki piripirao me tikitiko ilihlo, ih me katakatanga kohwei. Lapalahn kisinieng, ilok, ahpw wasa me kihkihla ie. Praise the Lord. Hallelujah. So kahrehda, e kesempwal ong komwi oh ngehi, wal lapalahn sohpet, wasa me kapteno mwahuki en kohla ie, ih wasa me pahn kohla ie. Praise the Lord, praise the Lord. Kahrehda, I kamehlele me e kesempwal ong komwi oh ngehi en medemedewe iraht. Kei, me kapteno mwahuki en kohla paliepeng, e pahn kohla paliepeng. Kohla palieir, e pahn kohla palieir. Sohte lipilipil ma kisinieng laud kohdo wasao, e kak katangawei loale. Hallelujah. Kei, ahpw pil doula pil mahsanih wasa. Iretikitik limau. Eri ih pil duwen lewen aramas me kisin kokon tikitik kis, ahpw e kak suweiki soahng laud tohto. Kei, kumwail pil medemedewe duwen lauden wahl, wahl duwehte nahna kan, sahpw akan, wahl akan. Kei, me kisin dimwamwain kisinieng kis kak karongehla. Pwe lowatail kin rasehng kisiniei. Lowatail iei kokon ehu me audauden soahng suwed koaros en sampah. Amen. Kesekeseiong pwehki kitail, kei, kitail wia kisehn sampah mahs. Koaros me momourki mouren aramas, kitail wia kisehn sampah. Met koaros me momourki mouren Krais, kitail wia kisehn nanleng. Amen. Amen, amen, amen. Glory to God. Kei, lowatail iei kokon ehu me kisin paliwaratail me kin kasaminehla wasa koaros ni paliwaratail unsek, oh pil kin kahrehiong mouritail en mwasingkihla. Amen, amen, amen. So, the point me I men kaseiang kita, me kesempwal sohte ia uwen lapalahn karapahu. Sohte katepe pil ia uwen lapalahn sohpo. Amen. Sohte katepe pil ia uwen lapalahn wahlo. Amen. Ahpw Kauno, kei, James, kitail pahn kilang James, James wia rien Sises. Half brother. Kei, wehwehki ara nohno tehmen, ipwsang lih emen. Kei, ahpw ara pahpa riemen. Oh, hallelujah. So, the point me I koasoia wasa, James tikida ese mwomwen Krais. Learn kesempwalpen Krais ni ansou kan me e kekeirda pah. Kilikilang mwomwen Krais. Mwomwen Sises, ia mwomwen ah kin lokolokaia. Pil komw sohte anahne pil ipwidiong nan imwen Sises pwehki, ahpw ipwidiong atail ipwsapahl pwe Pwuhk Sarawi iei wasahn kousoan rehn Krais. Ke pahn kilangada mour nan Matthew, Mark, Luke, John, ih wasa ke kilang story en Sises ansou me e ketin seiloak. I wonder ma kin iang siksingkamwan seli, koasokoasoi mwahl seli. Mie ansoun padahk, ah pil mie ansoun serious, ah pil mie ansoun kaskasei mwahl seli, kaskasei, I sohte nda kasei en kaperen. Pwe kasei me kaperen oh kapai. Okay, e kapai. Pwe kasei me pahn wia mark nan ahmw mohngiong, pwehn kakehlaka uhkada. A kasei me pahn discourage uhk, discourage ahi mour. Hallelujah. Why are we speaking? Dahkot wia kadkadehdehki soangen koasoi ka. Amen. Pwehki I kamehlele me e sohte pahn mwahuwong kita, eh? Praise God. Kahrehda, iei kapakap, iei kapakap komwi oh ngehi kitail en kak kesempwalki dahme kitail ndinda. Amen. Kompoakepahi, komwi, ma komw pil iang mahmahsanih, komw sohte nohn, ke sohte nohn wehwehki dah I ndinda. Okay, ke sohte nohn wehwehki pwe I koasokoasoia nan Pwuhk Sarawi, I pahn ndaiong, ke pahn sohte kak wehwehki lao ke mweidohng Kauno Koht. Okay, me duwehte Nikodihmus koasokoasoiahng Kauno dahme e pahn wia, ididek rehn Sises nan Sohn 3. Okay, Sises mahsanih ma ke sohte pahn ipwsapahl, ke pahn sohte kak iang kilang wehio. Wehi wet kitail sohte kilang ki masatail. Ahpw wehio mihmier loalatail. Ia wehin dahme? Iei kahnimwen wehin Sises. Okay, kahnimw me Pwuhk Sarawi mahsanihong kitail me pahn, His government will fill the earth. Okay, e pahn audehla sampah wet. Okay, dahme aude wehio? Iei soahng koaros me aude nanleng. Peren, popohl, maiau, kehlail, nsenamwahu, glory to Jesus. Okay? Hallelujah, hallelujah. Wasaht me I koasokoasoia, e kesempwal pwehki ma pil karabaho kehlail, ahpw kaunen karabaho ma e mwahuki en kak tame, en kak control, kahrehla wasa me pahn kohla ia, ihte me anahne rihngo. Okay? En kak lihdohng ia wasa rihngo. Serekihla ia wasa me mwahuki en kohla ia. Praise the Lord. Pwehki, hallelujah. Pwehki kitail en kak ese me lowatail ka Kauno Koht ketin mweidohng kitail pwe kitail en kak koasoia ia wasa ke mwahuki kohla ia. Amen. Ekei sohte kesempwalki, ekei sohte katapanki. Okay, ekei, I mwomwei, I mwomwei ma. Soh, kaidehn I mwomwei men. I pahn ndaiong kupwuren Kauno, kapikitailda kitail en kesempwalkihda kitail nda pwehki sampah oh pwehki kitail tikida nan wehi. Okay? Ia me kitail kak koasoia oh ma wehin Kiti, wehin Madolenihmw, wehin U, okay, wehin Nett, wehin Sekehs, koasoier, oh, pwe kiht mehn Kiti uhdahn kalapw, diren lokaia suwed. No. Hallelujah. Okay, iei kapakap Kauno Koht en highlight kitail pwe kitail en ese dahme kesempwal. Kilang, diren suwed pil pahn kahluwaiong uhk nan atail momourki mour me pil suwed. Praise God. So, kanaieng kesempwalki, ih me kahrehda Kauno kihong ke sohte ipwidi. Hallelujah. Ke ahneki ipwidi, ke ahneki privilege. Ahneki privilege ken kak, kitail ahneki kapai kitail en kak ese lokaia. Amen, amen, amen. Hallelujah. Soahng tohto I pahn ndaiong me pil mihmi limwahmw. Okay, you have a right. You have a weapon. Mihmi ni awomwen oh kilin awomwen. Speak to that mountain. Speak to that situation. Amen. Speak to that problem. Arier speaking about that problem. Speaking about that. I arehr koasokoasoia ahmw nahna kan. Koasokoasoia ahmw irair kan. Okay, koasoiong ahmw nahna kan en keisang, keisang, keisang ni mwaren Kaun Sises. Pid oh I pwilipwilahki ihte nan kuloak wet. Okay, pil ahmw nahna kak pil mihmi ni sohte itar. Lack of money, lack of creative. Okay, sohte kak medewehda, sohte kak, amen, sohte creative power. Amen. Kak wiahda, kitail kak, soahng koaros me ke anahne, e mihmi rehmw. E mihmi rehmw. Pwehki Ngehn me mihmi rehmw, e kak ong mehkoaros. Ngehn me mihmi rehmw, lapasang Ngehn me mihmi sampah. So, ih ei kapakap, glory to Jesus. Komwi oh ngehi, kitail en kak, hallelujah, mweidohng Kauno mehkoaros. Kitail en kak mweidohng Kauno atail mour, mweidohng Kauno en kahluwa kitail, mweidohng mahsen en Koht en audeh kitail. Pwe kitail en kak continue speak about, kadehdehda kitail mwahuki nan atail mour. Amen. Pwe frame en ahmw mour, de wiahda ahmw mour, e mihmi ni dahke ndinda, oh dah ndinda. Amen. Amen. Glory to Jesus. So, kitail kak kilang nan Lepin Padahk 18:20-21, wasao koasokoasoia dene mehla oh mour. Mehla oh mour mihmi ni kilin ewomwen, de pil kilin eweia, ni loweia lowomwen. Okay, on our tongue, in our tongue. Okay, eri, whether ke men aliale duwehte kangkangasang wahn mehla, then dahke ndinda ih me ke pahn alialesang. Praise God. A ma ke mwahuki mour, dahke ndinda ih me pil pahn kahrehda mour. Amen. So, ih ei kapakap. Ih ei kapakap. Okay, kitail kak kohwei pil wadek nan. Okay? Ntingihdi, ntingihdi, I pahn ndawei ire ka. Okay, e pil koasoia nan Lepin Padahk 10:19. Okay, Lepin Padahk, dirki me pidada manaman en atail koasoi. Dahme mwahu ong kitail de suwed ong kitail. Okay, dene, wasa me pil koasoi tohto mie, dene pil lokaia, wia dihp keren. Wasa koasoi tohto mie, dihp mihmi wasao. Hallelujah. Okay? Ahpw ih me kin koledi, nantihong control dahme ndinda me James koasokoasoia. Nantihong koledi, dehr men audaudla ndinda dahme nsenomw. Okay, dene is wise. Loalokong. Marain. Amen. Kahrehda kitail sohte men audaudla nda dahme kitail men nda. Praise God. Ahpw kitail men, ahpw I pahn kadehde nei ire pwe kitail en kak. So, dahme kitail nda, uhdahn wehwe manaman laud pohn omw mour oh ahi mour. Praise God. Ih me kahrehda kitail en kanaiehng pwe wasa me diren koasoi tohto, direki koasokoasoi, koasokoasoi, dihp sohte doh. Okay, ke pahn kohla wadek nan Proverbs 10:19. Praise God. Okay, dene pil aramas loalokong men. Nan Proverbs 11:12 dene, aramas emen me wehwe, e kin nantihong kanaiehng lowe dahke ndinda. Okay, nan Proverbs te me, dir, ke kak kohwei ko wadek ire ka. Hallelujah, I pahn kihweite. Nan Proverbs 12:18. Dene, atail koasoi duwehte e kin lel. De duwehte e kin, ia, pierced, e kin duwehte e kin pwadilong nan atail mohngiong. Okay, ih me kahrehda kitail en kesempwalki dahme kitail ndinda. Pwehki ansou me kitail kin ndahng aramas mehkot, e sohte kin duwehte kamakam ape me ke peki seri medekla liki. Ansou me nek kamakamo pil mwahuer. A koasoi ansou me kitail kin ndahla whether ma diren pwoson de pil diren peikasal, e kin one time teieu inenen loalen mohngiongitail ka. Okay? Eri ma sakanakan e kin kauwehla, a ma kin mwahu e kin heal de duwehte kin kamwahuiala. Okay, ke kak kohwei ko wadek nan Proverbs 12:18. Praise the Lord. Oh kitail pil kak kilang nan Proverbs 13:2 dene, sang wahn dahme kitail ndinda, e kin kahrehda mwahu en dahme kitail momourki de dahme kitail enjoy. Dah kitail kin enjoy? Dene the fruit, the good things me kitail kin enjoy. Eri, pil sangete ni atail koasoi mwo. Okay? Wahn dah kitail ndinda. Imagine ma kitail ndinda mehkot me katik. Ke sohte kak enjoy mehkot katik. Mehkot me kamedek, mehkot me sakanakan, mehkot me kin kapingada, mehkot me kin. Okay? So nan peneinei ehu, uhdahn kesempwal kitail en kin nantihong loalopwoat. Nantihong audehkin kitail, pahpa men, nantihong audehkin uhk, de audehkin ie, ngehi. Audehkin ie limpoak en Koht, kupwuren Koht, de Koht, de mahsen en Koht. Pwe I en kak kapkapwadehwei pohn nei seri kan. Amen. I'm still learning, praise the Lord. Okay? Still learning, still pekipeki rehn Kauno en pil kakehlaka ie, kakairiada nan soangen irair pwukat pwe I en kak, hallelujah, speak blessing to my kids. Amen. E duwe ma kitail tikida nan environment ieu me direki uhdahn. Okay? Duwehte ke sohte men koukousoan nan ihmwo. Kowehte, e duwe noumw seri kan sohte men koukousoan. Pwe ansou koaros liho, ohlo, pahpa, nohno wie mwermwerrong, peneineio wie mwermwerrong. Uhdahn kansensuwed. Kansensuwed. Sohte healing. The fruit of ohla, destroy. Wahn dah kitail ndinda kan, ihte me wia kauwehla atail mour. Ih me kahrehda mahsen en Koht uhdahn kesempwal kitail en direki. Oh ih me kahrehda kesempwal kitail en kin koasoiahte dahme pahn kakehlakahda, kakairada, kamwahwihala. Amen. Hallelujah. Kitail souleng kan pil ekei pak kitail anahne kanaiehng. Kitail en tehk mwahu dah kitail kin nda, ansou me ke pil encourage riomw souleng, de encourage emen, de kaweid emen, nantihong speak blessing. Speak faith. Hallelujah. Speak healing. Amen. Hallelujah. Oh ih me I pil wia kadkadehde pohn ah mour. Nan kuloak wet, rahn wet, healing, peace will take place. Faith will rise up. Pwoson en pahn kehlailla, kekeirda loalemwen. Amen. Pwehki Koht kihong uhk ken kak lokaia. Koht kihong uhk creative power in you. Okay, pwehki dah ke pahn ndinda pahn kapaiong omw pwoud, kapaiong omw mour, kapaiong omw ministry, kapaiong omw doadoahk, kapaiong noumw bank, kapaiong soahng kan koaros, declare. Kowe serien powe, kaidehn kowe serien pah, kowe serien, kowe mange, kaidehn iki. Amen. Hallelujah. Kowe aramas kapw, kaidehn kowe aramas mering. Amen. Glory to Jesus. Glory to Jesus. Kahrehda e kesempwal kitail en kanaiehng dahme komwi oh ngehi kin ndinda rahn koaros. Praise God. Amen. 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 Hallelujah. Okay? Eri, e kesempwal pwehki nan Proverbs pil 13:3, ke pil pahn doulahte wasao pil wadek. Okay, dene me, ma ke pahn kanaiehng dah ke ndinda, de dah, kanaiehng ahi lokaia kan, I pahn kak apwalih de guard, protect ahi mour. Ma I kin soukautih. Hallelujah. Kilang, pwoson duwehte ansou me ke kin rong padahk, ke kin encourage, ke koasoanehdi me ke uhdahn ke pahn kapwaiada. Ahpw ansou me ke pedoiwei, ke tepda lokaia. Ansou me ke lokaia, okay, tepel kin kaskih nan omw madamadau pwe ke nda dahme ke madamadau. Ke nda dahme ke. Hallelujah. Eri ansou me kin kehn pwe kesein peikasal kin mie, e kin kaskihki arohn peikasal. Okay, nan omw madamadau en. Okay? Wahdohng sang madamadau kei. A ke pahn wia, a dahme pahn ma, a dahme pahn pwarada, a pahn ia mwomwe. Okay, eri ansou me ke kin medewe soahng ko, a ih me kin kak auda, pil pwadieisang nan omw. Kak, I pahn wia ahpw mwuhr, a pahn lou mie. A pahn lou. Eri, soangen pwoson me kapwkapwandehla kaidehn pwoson ieu mwo. Pwoson me kawawaiala kaidehn pwoson ieu mwo. Pwoson iei ansowohte kitail kin nantihong kapwaiada. Amen. Oh I pahn ndaiong, ma ke men nda, audehte speak in tongue, audehte lokaia tohrohr pwe tepel pahn sehse dahme ke ndinda. He will totally confuse. Pil patohng ah madamadau en, ke pil pahn sehse dahme ke ndinda. So I encourage you, speak in tongue more. Amen. Soahng ehu me ke koasoanehdier nan omw mohngiong en me tepel sohte iang ese dahme mihmi nan omw mohngiong. E sohte iang ese dahme ke medemedewe. Ih me kin wia kin kapwadolong pwe ken medewe. Ihte me mweimweiong mwo, kaskihkin uhk aron kadion madamadau pwe ken kin kak medewe. Okay? Pwe ansou me ke medewe ko pil ndawei, ih ansou me release-ong nan omw, ih ansou me eseier dahme ke medemedewe. Ahpw kaskihn uhk thoughts tohto. Amen. Saik mehkot wiawi ahpw ke medewedahr lapala madamadau ieu. So, e kesempwal dahme I ndinda pwehki dahme mahsen en Koht popohsaiong kitail. Ma kitail pahn kak silehdi awatail kat, oh I pahn ndaiong me ke pil kak silehdi omw mour. Hallelujah. Ke kak pil open dahte omw en ong soahng kan me pahn mwahu ong komwi oh ngehi, de omw mour en souleng. Hallelujah, iei kapakap. Kauno Koht en continue bless you more. Ni ahmw pahn keirda ese, be a wise man. Me ke nantihong silehdi. Silehdi ahi mour, ahi mohngiong. Pwehn kin kapwilewihte pwarer en mour me Koht ketin audehki emenemen kitail. Praise the Lord. Oh, glory to Jesus. So, kahrehda, I kamehlele me, okay, iang ie kohla nan Madiu, kitail kohla ma nan, I wadekehr wasa, kitail pahn kohla pwurehng, pwurehng, pwurala. Madiu, 12:36, 37. Madiu 12:36, 37. Okay, met me pahn kalahsiala atail lesen en rahnwet. Okay? 12:36, 37. Amen. Me mahsanih, eri kumwail en ese pwe ni rahn en kadeiko aramas koaros uhdahn pahn pwukoahki lokaia mwahl koaros me re wiahier. Amen. Oh, 37. Pwe pein amwail koasoi kan me pahn kadeik kumwailda, re pahn kasalehda amwail mwakelekel de amwail dipan. Amen. Red letter. Sises mahmahsen. Sises mahmahsen ong komwi. Hallelujah. Komw dehr blame-ihkin komwi. Ah, pwe ih mwomwen ahi mour oh ih mwomwen me I, kitail koaros weiddo nan soangen irair. Kitail koaros keirda ih mwomwatail met. Sohte kesempwalki dah kitail ndinda. Pil nan atail pwoson kitail wie kekeirda, nan mour wet kitail sohte apwalih mwahu. So, I sohte kesekeseia pwe ken be condemned. Ken be, I mean, condemned. Ken condemned-ki, ken kihong kahpwal. Kauno rahnwet e men kasalehiong komwi. Iei rahnwet ma ke rongorong ngileie Kauno men en kereta mour, pwe ken wekidala soahng tohto nan omw lokaia pwe ih me kin kapwarehda mwomwen atail mour. Pali laud en atail mour, kitail koasoakoasoia atail kahpwal, koasoakoasoia atail problem kan, koasoakoasoia mwomwen dah kitail wie melahn lellel nan ehu rahn. A James koasoia dene kitail en perenkihda. Amen, perenkihda pwe dah, e mwahu ong atail mour, atail character. Atail kating me laud mehlel. Ahpw I pahn ndaiong, koasoiong, practice, exercise omw manaman en omw lokaia. Koasoia omw situation o wekidala sang, ndaiong, keisang mwahu me pahn take place. Glory to Jesus. Ni mwaren Kaun Sises. Omw mour, ahi mour. Ma ke soumwahu, hallelujah, faith is not denied. Pwoson kaidehn ken kamamki me ke soumwahu. Amen. En koasoiahng Kauno, omw luwet akan, iet omw soumwahu, cancer, mangamwen medek, iet koasoiahng oh nek konda rahnwet. Rahnwet cancer, kowe rong ngileia. Hallelujah. Rong, rong dah I pahn ndaiong uhk. Hallelujah. Sang ni manaman en Kaun Sises, glory to God, I ndaiong cancer. Mwesen cancer koaros, mehla, pedoi, ni mwaren Kaun Sises. Eri ansou me ke pahn uhd pelianda nek, ke pahn ndaiong omw pwediei, koasoakoasoia dahme Koht mahsanih me pid kowe oh ngehi. That's how you speak faith. Ih mwomwen atail pahn kadehde pwoson mwo. Eri sang mwurin rahno kohla ke pahn uhd kin claim oh ke kin koasoia I mwahulahr pwehki lipwalipw kan ni paliwaraiet. Never, never yield ong atail symptoms. Symptoms duwehte ahmw kekehn, ie? Ke kapakapehr ahpw duwehte pil medek mihmihte. Never yield ong. Katakatamankihong symptoms en dah Sises ketin mahsanih. Dahme mahsen en Koht mahsanih. Oh, I kamehlele me tohto Kauno me lahn mahmahsanihong marain kapwur rahnwet. Ma ke mwahuki wahnpoaron pwoaten en kohla ia wasahn kohdihla nan ehlo? Stop talking about going to the hell. I mean, kohla nan ehl. Itarehr uhd koasoia ke pahn wekid sohpo. Ke pahn uhd katangadalahng en kohkohdahla ia wasa, ia wasa. Praise the Lord. Hallelujah, in Jesus' name. Koasokoasoia dah ke mwahuki. Koasokoasoia dahme pahn silehdi omw mour. Koasokoasoia mour kaidehn mehla. Koasokoasoia erpit en Koht kaidehn pweipwei. Hallelujah. Komw sohte pweipwei. Ni mwaren Kaun Sises, I sohte pweipwei. Aramas pweipwei me Pwuhk Sarawi mahsanih. Aramas me sohte kamehlele me Koht mie, oh aramas me sohte men esehla kupwuren Koht. Amen. Nan Episos 5:17. Kei kadehdehiong kitail dene kitail dehr mwomwen pweipwei ahpw kitail en esehda dahme kupwuren Koht. Amen. Kitail en esehla dahme kupwuren Kauno. Pwe kitail en esehla kapwaiada kupwuren Koht. So kautih, kaidehn ih kupwuren Kauno. Koasokoasoia me ke kautih. Oh, ke kehlail, ke kak, ko pahpa men me Koht likihong uhk, ko nohno men me Koht likihong uhk, Koht pil luhkada. Hallelujah. Alehdi mahsen en Koht ni ansou me Koht, ke sohte kak, ansou me Koht mahsanih, ke kak. In the name of Jesus. Amen. Iei kapakap. Hallelujah. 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 Ko nohno men me keidi en Koht mihmi powe. Amen. Ko nohno men me kin ekekerodo kapai. Hallelujah. Pohn noumw seri kan. Rahn koaros ke kin bless them before, ni ansou me ke kin mweselsang limomw kan. Ni menseng koaros duwehte pahpa. Duwehte pahpa Koht. E kin bless kitail every morning nan Lamentation 3:22. Every morning, limpoak en Koht kin fresh kohiong emenemen kitail. So dah ke wiahiong limpoak wet? Alehdi. Ko blesski meteikan. Noumw seri kan. Practice nan imwomw. Hallelujah. Blesski omw pwoud. Hallelujah. Oh, hallelujah. So, ih me kahrehda Koht pilada komwi oh ngehi me kak lokaiahki. Hallelujah. Okay, kitail pil kin nennenlahte sohte mwekid. Ke dehr nennenla. Ei, hallelujah, ke dehr nennenla. I men ndaiong uhk wasa me ke mihmi ie, likweriong Sises, doadoahngki manaman en creative power me Koht ketikihong uhk. Kadehdehiong Kauno, lokaiahng Kauno, ei, Kauno mwahngih me kita fall short, kita mistake, kita sohte lel. Amen, a rahnwet Koht mahsen, pwe kita en kak yield ong Kauno, tepda kadkadehde, ke dehr nennenla. Ekei koasoia me re pahn, mwo, ekei pak kitail kin lamalam kitail pahn nennenla sohte mwekid, a soahng koaros pahn wekila. Soh, ke pil pahn meirla oh pirida, e duduwehte. Ke pil pahn sakaula oh pirida, lididap oh pirida, pil duduwehte. Ke pahn kasaliel lih ko pwang, e duduwehte. Use that creative power me Koht ketikihong pohmw, rehmw, ni omw lokaia. Pwehn wekidala situation me ke mihmi loale. Pwe ih me Koht awiawi. Likweria. Eden ih me mahsanih nan Seremaia 33:3. Likweria, I pahn sapeng. Likweria, I pahn ketin sapeng. Oh kasalehiong kitail soahng kapwuriamwei kan me kitail sohte kin dehdehki. Kompoakepahi, Kauno mwahngih dahme komw ketiket loale. Irair kan me komw ketin mihmi loale, I mihmi loale. Onopadahr pwehn ketin kasaledekih kitala. Kaidehn kasaledekih kitata. Kasalehiong kita soahng kan me kita saik dehdehki. Hallelujah. Soangen ngehi, I pahn koasoia ngehi, I challenge pai mouren Piter nan Luk 5. Pwe Piter ih ah lifestyle en, e kin wia business en mwahmw. Souset men. Apwalihki ah pwoud, a ih ah business en mwo. Ahpw ansou me Sises pwarek doadoahngki, kei, e mweidohng Sises en use warohpwohto, peikiong Sises koledi mwahmw, kei, e sohte excited en ndaiong Sises, poaridi mwo, kohkohweisang ie pwe ngehi aramas dipan emen. A dah Sises mahsanihong? Saimon, ke dehr masak. Rahnwet I pahn uhd wiahkin uhkala sounlaidih aramas. Woo! I wonder ma Piter mwur madamadau, oh, e duwe pwe ahi business uhdahn mih nan ah uhdahn, nan ah masal pwon, nan ah uhdahn tangamwahu pwon uhdahn doadoahk et, pweimwahu, mwohni kohlong. Woo. Amen. That time, that moment. Ahpw e medewe, idawehnla. Pwuhk Sarawi mahsanih me kesehte, ih riau, Andrew kesehte ara uhko, mehkoaros, kesehdi pwilikihdi mehkoaros, idawehnla Krais. Pwehki word me koasoia, soahng kapwuriamwei kan me ira saik dehdehki nan wehin Koht. Hallelujah. Amen. Eri komwi oh ngehi, kitail pil challenge atail mour. Kaidehn irail kan, I men pil challenge atail mour. Ma Kauno malipeiuk, ke mihmi nan irair ieu me ke kin medemedewe soahng riau. Met de mwo. Idawehn Krais de pwurala. Ke kilang mahs ahi business, de kilang mahs sarepedi ahi pahpa, de medemedewe kidien wel kan mie pasarail, menpihr kan, ke mie dewerail, a nein aramas sohte. Hallelujah. Challenge atail mour pil rahnwet. Soangen pilipil da me ke pahn pilada? Peik soahng kapwuriamwei nan omw mour me Koht pahn kasalehiong uhk me ke saik dehdehki. Ma ke pil sounpar 20, sounpar 5, 10, 15, 20 nan omw momouriong Kauno. Okay? It's not done yet. The race, ke wie momour leledo rahnwet. Aramas tohto Koht pil likilikihong kitail. Hallelujah. That's why, ih me kahrehda ke wie momour. Me duwehte Psalmist koasoia, I sohte pahn mehla, ahpw I pahn momour, pwe I pahn kadehde mwahu en Koht menet. Oh, hallelujah, Jesus. So Kauno me lahn challenge kitail koaros. Hallelujah. Sang ni atail koasoi, sang ni atail pil likihda me Koht mahmahsanih me pidada kitail. Amen. So I pahn kapakap. I pahn kapakap. Glory to Jesus, glory to Jesus. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Hallelujah, Jesus. Hallelujah, ma this is your first time, ma ahdi nan iang rong, ke pil sohte nohn alehdi dahme I koasokoasoia, I pahn ndaiong. Sises mahsanihong Nikodihmus, ma ke sohte pahn ipwsapahl, ke sohte pahn iang kilang wehin Koht. Kei pak kitail kin mihmi liki, kin kilonglongong nan wehin Koht, men iang esehla soahng tohto nan wehin Koht. I pahn ndaiong, ih kihong Krais. Iei wenihmwen Krais pwe ken kak pidelong. Ia mwomwe? Mweidohng Krais omw mour pwe ken kak kilang. Kei soahng kan me dir de aude nan wehio pwon. Pwe se koasokoasoia, marain kapwur rahnwet, soahng kan me wia poahsoan en wehio. Kosonned dir. Kosonned me aude nan wehio pwon. Amen. Praise the Lord. Me kahrehda kitail anahne ese ia mwomwen atail pahn operate nan wehi wet. Eri ma ke sehse, I men kihong opportunity ke mweidohng Kauno omw mour. Amen. End of my, yeah, I can share, I can kadehde met pwehki, I can koasoia met pwehki I sohte ese. Ahpw ma ke pil douda mwurin met ke kilang, ke wonder, ke kin medemedewe ia mwomwen ahmw pahn kak, dah ke pahn wia, kei pwe kitail en kak, ken kak mourki dahme Krais. I pahn ndaiong, ke songehr rahn teio sohte mehkot sansal, ke songehr ih me kahrehda ke pwurala mwuri, ke iangehr towehda mwo pil, ih me kahrehda ke pil pwurala mwuri, I pahn ndaiong. Uhdahn mehlel en wekila, mehlel en koluhla, mehlel en wiahla serien Koht, Krais uhdahn pahn anahne poahsoan ahmw mour. Kaidehn pwehki sukuhl en Bible, kaidehn pwehki mwomwohdiso, kaidehn pwehki iang ale group. Ahpw uhdahn kitail anahne mweidohng Krais atail mour. Pwe ma sohte Krais, kitail sohte kak dehdehki soahng kan me mi nan wehin Koht. Kitail kapakap. Hallelujah. Pwuhk Sarawi mahsanih, kamehlele nan omw mohngiong, kadehde nan kilin ong me Sises ih me Kaun, ke pahn ahneki mour soutuk. Okay, alasang ia wiahki pein ahmw. Okay, dah I ndahki met pwe ma ke ese kapakap, ke audehte kapakap ong Kauno. Simple. Okay, admit, keieu ke pahn admit me kitail uhdahn wia aramas dipan emen. Kitail pahn pohnese me kitail wia aramas dipan. Oh kitail anahne Sises. Kitail anahne mahkpen Sises pohn atail mour. Oh kitail kasamwolong Krais nan atail mohngiong pwehn kaunda atail mour. Eri ma ke kak kapakap mwahu, kapakap ong Kauno. Okay, a ma ke sehse dah ke pahn nda, I men lihdohng kote kapakap wet. Okay, kapakap en mweidohng Krais en kaunda mour. Okay? Aleluia, kaidehn iangala pwihn. Mweidohng Kaun Sises ahmw mour. Okay, a soahng kan me ke kin wadwadek, me kitail kin tangatang kiseli, ididang kiseli, peidang kiseli, a ia wehwehn met, ia wehwehn met, a dahme me koasoiahki me, dahme me koasoiahki me. Ke sohte anahne tangatang seli. Mweidongete Kaun en wehin Koht nan ahmw mour. Mweidongete Krais nan ahmw mour. Pwosonla ih, pahn ndaiong Kauno pahn tepda ritingada soahng kapwuriamwei. Hallelujah. Let's pray. Amen. Okay, kitail uhpene kapakap. Koasoia, oh Maing Koht, kalahngan en komwi rahnwet. Kamehlele me I wia aramas dipan emen. Oh I peki komw ketin mahkohng ie. Mahkikihong ie dipei kan koaros. Oh widen kamwakelehda ei mour sang rahnwet pil pahn kohkohlahte. Maing Sises, ketilong nan ei mour. Wiahla ei Kaun oh ei Sounkomour. Audehkin ie Ngehnomwi Sarawi, pwehki omw ketin inoukihdi me komw pahn kamwerehdi Ngehnomwi Sarawi pohn aramas koaros. Aleluia. Kalahngan en komwi Maing Sises. Amen. Amen. So kapinga Koht, ma ke apwtehn wia kapakap wet, ahden omw wia kapakap wet. Amen. Ke rapahkihda souleng me poadohng Krais. Okay? Kaidehn pelien lamalam koaros. Souleng me poadohng Krais. Okay, pil men encourage uhk. Okay, aramas me pil kanaiehng dahme re ndinda, kanaiehng arail mour ong Krais, ih soangen aramaso me kin poadohng. Pwehki e pahn sewese uhk, e pahn kapaiukada. Amen. Oh ahmw mouren souleng en pahn wie kekehlailla. Praise the Lord. Oh pil ni ansou wet I men weliankitedi, welcome uhk ni mwaren Kaun Sises nan peneinei en Kauno. Pwuhk Sarawi kadehdehiong kitail me nanleng pokon kin ngisingiski ma emente mweidohng Kauno ah mour. Amen. Eri ma this is your first time, mweidohng Kauno ah mour. Praise Jesus. Praise Jesus. Amen. Hallelujah. Popohl en Koht en ieiang komwi. Kalahngan en komwi. Amen. Hallelujah. Amen. Ehupene kapakapkihla kitail kan me iang mihmi nan riei kan. Hallelujah. Iei kapakap kanaiehng dahme ke ndinda. Ke ahneki manaman. Hallelujah. Pohn ahmw mour sang ni dahme ke ndinda. Amen. Hallelujah. Kia rabashande. Amen. Kanaiehng dahme ke ndinda. Pwehki dahme ke ndinda pahn siladi ahmw mour de pahn kauwehla ahmw mour. Hallelujah. Koht Lapalap, kalahngan en komwi. Kapaiada koaruhsie me iang rongorong riei souleng kan koaros. Lord Jesus, komw ketin mahsanihong irail. Ritingpeseng at madamadau, ritingpeseng at mohngiong, kahrepe ehute. Lord God, sen kak peikiong. Pwe sen duwehte ih me kauwada ni mwo pohn paip me kehlail. Ni ansou kahpwal, sinieng, ilok, tengeteng, lao se pahn tuhwong uhk. Kalahngan en komwi, ketikihong kiht kehlepen sen esehla sapwellimomwi mahsen oh kanaiehng, Lord, soahng koaros me sen ndinda oh audehkihda nan at mohngiong kupwuromwi rahn koaros sang met kohkohla. Hallelujah, Jesus. Mahkikihong kiht soangen lokaia mwahl akan. Mahkikihong kiht soangen koasoi kan koaros me kauwehla at mour. Sang rahnwet kohla se pilada ni mwaren Kaun Sises me se pahn momourki mour en powehdi, se pahn kanaiehng soahng koaros me se ndinda. Pwe soahng koaros me se ndinda, Lord, e pahn mwahuwong at mour de kauwehla at mour. Lord God, se kapwuriong komwi at kaping, se pahn kalahngan ni mwaren Kaun Sises Krais. Amen. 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 Kalahngan en Kauno. Kalahngan en Koht. Praise the Lord. Kauno Koht en ketin kapaiada mour. Amen. Lao kitail pwurehng tuhpene.